Ног цӕрӕнбынӕттӕ балхӕнынӕн ацы аз ӕхца радих кӕндзысты 224 бинонтӕн. Субсидитӕ сын ратдзысты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта арӕзтадон ӕмӕ архитектурӕйы министр Икъаты Русланбег хицауады радон ӕмбырды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы хъуыддагыл схардз кӕндзысты 170 милуан сомы. Ӕмбырды ма дзырдтой ӕндӕр фарстатыл дӕр. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр архайдзысты йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн ахуыр кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразынӕн. Уый тыххӕй цалдӕр рӕвдауӕндоны ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы ахуыргӕнӕндӕтты сараздзысты хъӕугӕ техникон фӕрӕзтӕ. Ӕмбырды ма хатдзӕгтӕ скодтой культурӕйы кусджыты куыстӕн дӕр. Милдзыхты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фарон нӕ республикӕ бирӕ федералон программӕты архайдта. Сӕ фӕрцы районты сарӕзтой цыппар ног культурӕйы хӕдзары, ӕхсӕз та цалцӕг скодтой. Ацы аз дӕр арӕзтадон куыстытӕ дарддӕр кӕндзысты. Бындуронӕй базилдзысты фондз бӕстыхаймӕ. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз разыйӕ нӕ баззад, кӕцыдӕр культурӕйы хайӕдты ацы къабазмӕ бар чи нӕ дары, ахӕм специалисттӕ кӕй кусынц, уымӕй. Бахӕс кодта хъуыддагмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын, цӕмӕй ӕппӕт кусджытӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттой, уый тыххӕй. Прошу на муниципальном уровне эту работу провести очень качественно и точечно, вплоть до каждого работника. И оставить именно в культуре тех работников, которые реально занимаются культурой и предоставлением этих услуг, чтобы средства, направляемые э, через субвенции на развитие культуры, именно тратились на те направления, на которые они предназначены. Эта работа сейчас в постоянном режиме при взаимодействии Министерства культуры, э, Министерства финансов, э, муниципальных образований она ведется.